sí quiero compartir esto que es súper importante. ¿Por qué se da el bruxismo para empezar? Hola mi querida Gaby, hola a todos. Pues bueno, este bruxismo se da por demasiado estrés y gracias a la pandemia, a todo lo que estamos viviendo a nivel mundial, muchos pacientes, el 80% de los pacientes que están viniendo acá y muchos casos nuevos están contrayendo la musculatura de los maséteros y eso hace que se cree una mayor musculatura y además haya gente que tiene tinnitus, un sonido por esta contracción muscular y que se hagan unos maxilares mucho más grandes. Pero la parte estética es importante, pero más aún es importante que puede romper incluso tus molares con esta contracción tan fuerte. Más estrés, más contracción y eso produce daños a tu salud.